Rat atum kardom ho. Pini labangso video kaselam ke isi kenangsot alam lo, ladak ke longle phelang pen chenglo. Kadokave isi important a-video lo lake ho. Nanglitum like non. Laso angden ke la-an ajak kethe rat ke, laso aroi ke lake isi ithe alamthe abang ke lahenlo. Ho lapu abang nanglitum theklonglo ha, la aroi ban lo. Halaso aroi ban pen. Ho la. Sri Lanka so. Ho laso ahem pen halapu anung nasi laso aroi kedo lo aphrang ke. Lapen ho laso alongle. Ho laso alongle ansi. Halaso alongle kedo ansi ahoi lo, laso aroi ahoi lo. Seta non alam abang ke main alam abang vangthupo. To, thannon to. Ladak abang ke aroi ban ke hula lo, hula abang heno ya. Anke non abang ke lata isi aroi mandet lo, lata isi aroi mandet lo. Roi thom lo kalo. Roi thom lo anke. Roi thom pen alam abang ke, non main alam abang ke, dak ke longle kacherai alam si vangpo anke non. Karbi Anglong along si 50 bigha ne do ko ji hat ta kon dak ane ke along mo cherai mo tu jo. Ho, la-an yo. Ladak ho la, aho la aphrang chet ke ladak ke isi lapu Dighol Pani la hedi. Dighol Pani aroi lo. Anke kadokave hadak Dighol Pani aroi along pen an aroi nangchetok dun he. Dikrutpi konane ne ne aroi ta hadak chetok lo. Ini ke halaso, laso aroi pen. Ho, laso aroi pen halaso Dikrutpi laso aroi si ladak ini ke kachetok lo, laso ahima ta hala heno mati. Lahenlo bo hima ke jo. Lalo. La angbong dochom henlo hima ke. Lahenlo Karbi Anglong alongle lang laso angbong dochom alongle ke. Sitame non abang ke dak ta aroi pinchong detlo jo. Dak ta aroi lo. La ta aroi lo. Bali phur si. Sangti kephur ajoine pensi ladak ke asangti ta le cho-en lo. Alongle ta ale nangcho-en lo jo. Jo. Lapu ta aroi pinchong detlo, lahai alam ta sob sangti kephur saide lo jo. Dak an la orang keteng thang lo hai. Dak an lo jo la nangketeng jo. Laso chek, laso chek keparjap phrong ke lake ini kali lo lake. Orang keteng. Aura keteng lo. Lapu aheri kepangrai reji aphan lo. Jo, lang jo. Aroi vek ke, ho lahenlo jo. Ho lahenlo. Oh, jo. Oh la, ho. Lahenlo. Aroi henlo la, aphrang aroi hima lo. Non itum do abang ke. Lake angbong dochom la island ason lo jo. Lake anta Karbi Anglong alongle lo. Non ke lapu abang ladak kethe rat alongle abang ke. Lake Karbi Anglong alongle lo, labang ke, ladak ke la sangti kephur lok pensi ladak ke aroi kepinchong lo laso Miya atum. Lang jo. Ajak kethe thupi, lang jo. Non itum ke lapu ke Karbi Anglong dulu. Jo, lang jo. Si sangti kepaphur puta. La Karbi Anglong along Forest Department atum ta chelang ning sangti kephur chotpo kam ni non abang ke alongle si nangcherai si mandet lo dak ke. Laso island ke ini kita katu de det ning bola jo. Karbi Anglong lang lagi. Arleng them ta pu si Langphrong to lo ke. Langphrong lo dak ke. 50 bigha sose la ini ke ladak ke ladak laso adim jongsi sangti phur pesun te ladak ke aroi ta pinchong chelo. Lapu aroi ke, aroi ta pinchong ne lo sangti phur pesun te. Anke ladak alongle ke lake council under si do bo laso alongle ke non ta. Ini ke lapu anta, lapu abithe anta council alongle saide lang ini ke. Lasi ladak le paphur longle asonte ladak ta 50 bigha sose longle ke ladak ta council alongle si manpo. Aram se la. Non ladak dochom cholo jo. Ladak ta, ladak kedochom ta lapu nata isi aroi papinchong tanglo. Lapu abang sangti chevar pon bom pulote puta phur pon bom pu mati. Cherai detpo hala. Cherai detpo hungke. Son thak thak si. Mo kijut apor kopilo lapu aroi abang ke avedetpo hungke. Lapu aroi avedetpo. Chebon chekpo. Chebon chekpo. Laso aroi abang dopo. Aroi kimi ba. Anke laso aroi jongsi dolo pote laso island mo pen kachethan bom island angbong dochom abang ke lake Hojai district si pinchong detpo, ladak lok ta kopan lo ko Tinpura bak doi bo jo. Tinpura dokok pu mani ko ho laso puchong men pu-an ke ho. Laso longle ta. Jo lason lo jo. Sangti kephur men men longle kecherai-i process do lo ta isi. Pu helo lasi cherai chelang ning council atum ta he. Konat nangden si koson ma.